Witajcie, moi rostomili. Dzisio wam coś rzeknę o gorzołce, o alkoholikowi. Nie dziwiajcie się na mnie, bo joje kapkę nie mocny. Nie ma że ożrały, że je nie mocny, bo furt jakoś i kucką, furt krzypiem, no a nie porazem dąć do siebie. Rostomili, jak mocie radzi, to moi drzistani, to mi dajcie palec do wyrchu. Dajcie mi, subskrybujcie mój kanał, niech ta nasza cieszyńska rzecz idzie do świata. Jak to było z tym alkoholikiem? No, było tak, że był taki Józef, no a Józef Owidycki szmakowała gorzołka, a piwo. Już jak był młodym synkiem, to był rod, jak mu foter dali kapkę gorzołki albo ważonki, do sztamperla polizać. Jako chłapiec jednako wobec nie hacharził, pomagał fotrowi przy gospodarce, wyuczył się jako ślusarz, a wszystko po tym poradził sprawić. Jeny furt do tej gorzołki, a do tego piwa go ciągło. Tuż jego matka prawiła, że się z tym podał na stażika. Ale nigdzie ostudy po dziedzinie ten Józef nie robił. Chodzował na muzyki z kamratami, ale dycki szał spadki do chałupy, krajuszkiem cesty, a nigdy po przykopach. Potem zaczął mówić a galanić z Hanką, która bywała na kopcu na drugiej stronie dziedziny. Ożenił się, a Józef się do niej przykludził. Chycił dobrą robotę we werku w Trzyńcu, a tam choćby chciał, to by się nie napił, bo chłopi patrzyli swojej roboty, ale po szykcie w gospodzie każdy wypił tam po 2 krygle piwa, gębę uczcił, a drepsił ku chałupie. Józef jako ślusarz był fez zręczny chłop. Poradził sprawować takowne wieca, kiere inksi nie umieli. Tuż ludzie go pytali po całej dziedzinie, co by sprawił, baj zomek we dwierzach, jakąś ich maszynkę, albo baj szruciok. Za to mu wrazili do kapsy dyckiej jakiś grejcar, a jeszcze mu pololi porę sztamperli gorzołki, no bo się przeca prawiło, że trzeba wypić, jak się coś ich sprawi, co by się to nie zrympoliło. Tuż Józefek wiele razy przyszedł do chałupy już kapkę pochytany, a jego baba Hanka już na niego czekała ze śmiatokiem we dwierzach, a nie rozmu, a i wyrzazała. Przed babą miał respekt. Tuż jak bai dostał od kogoś pół litra, to go musiał schować kańsik do garaży albo do szopki, tam kany Hanka nie wlazowała. Tak szły roki, dziecka już kapkę podrosły od ziemię, a chłop furtce cyckał tą gorzołkę, a to piwo. Nie żeby moc, ale każdy dzień musiał aspoń te 2 piwa wypić, a ku temu ze 3 sztamperle. Już to miał tak wszystko wyszpekulirowane, że Hanka nic nie wiedziała. Ale dycki go woniała wieczór, a wiedziała, że zaś mo nabrane na szłapy. Ale już na to nic nie prawiła. Wypłatę i całą do chałupy przyniósł, a to, co se zarobił po chałupach, to mu zostało w kapsie. Nie miała się przy nim źle. Ale jednego razu Fojd na gminie wyszpekulirował, że się musi chycić za tych ożralców, co bywają po całej gminie. Każda baba, kierej chłop chlastał, mogła przyjść do becyrku na gminę, a potem do chałupy przyszło pismo, że ten a ten się ma zgłosić tam a tam do psychologa. Tuż Hanka też tam zaszła, a za parę dni przyszedł dopis, że Józef ma iść na becyrk, kany będzie jakoś ich paniczka, kiero go bez mala będzie pytać, co by już nie chlastał. Chłop się kapkę bał, bo ta paniczka to była jakoś ich psycholog z Cieszyna. Tuż nie wiedział, co po nim będzie chcieć. Tuż dobre, zaszł tam, a tam się dozwiedział od paniczki, że jest alkoholikiem. Józef się podropał po głowie, a zaczął szpekulirować, gdyż przeca w piwie jest alkoholu ze 6%, a w gorzołce jest 40%, a i we szpirytusie jest 96%. A to jest wszystko alkohol pospołu z wodą. Samego alkoholu na ozajst nigdy nie pił. Jak se to wszystko do porządku w głowie poukładał, to tej paniczce psycholog prawi. Wiecie co? Ja alkoholu nie piję, bo by mi pysk wyżrało. Ja piję gorzołkę, a piwo.